Arakan Rohingya National Council, ARNC, রোহিঙ্গাদের রাজনৈতিক সংগঠন হিসেবে আনুষ্ঠানিকভাবে সম্প্রতি যাত্রা শুরু করেছে এই সংগঠন। দর্শক, যুক্ত হয়েছি ইফতিয়াসুন নিশান, আমাদের সাথে আছেন ARNC-র চেয়ারপারসন থুন কিন। আমরা তার কাছ থেকে জানতে চাইব ARNC আসলে কি চায় এবং তাদের কার্যক্রম নিয়ে। Onoré sagoto zanair añárar aijjar ei ayozonor mazé. Toh onorá notun uggwá organization goijjón, añára dehír, ibar nam óilde ARNC. Muloto ei organization onorá ki uddecco loi goijjón, ekkán añárar dorcok ókkolore onorá zanaiben. Ibar ekkán goijjí de moksud gán óilde ki buli hoilé, ehón añárar koum onorá hoi faro. Aijja 30 lakor mazé añárar koum 5 lak kuwa koum ehón Arkanor mazé asé de. Beca beci manúic Bormar military genocide face goríyaré 2017-or mazé 10 lak foijjonto aigiyói. Ar de ki goto ek bosórot ze uggwá niki Arkan Army asé, ibar zulumor zoriya aijja foijjonto hoilé 1.5 lak manúic Arkanottú Bangladecót de aiccé. Toi ar Arkanor bútore asé de 5 lak hoijje ítara yó beci dukkót, beci dukkót mani Arkan Army beca beci zulum ókkol gorér, manúic ókkolore bon gorér, manúic ókkol de ki hoó, bon ói baade manúic ókkol de ki ek zagattú ek zagat zai no farer, ar de ki manúic ókkol de ki hána faní hái no farer. Toi beci issá manúic de ki endilla hálotor mazé Arkanottú neeli zargói. Toi añárar zobin hótom ói zargói. Añárar zobin, añárar meçir mazé añárar koum, zennán añárar meçi asé, zobin asé, yíanor mazé añárar koum de ki hótom ói zargói. Átolla buli, añárar hókolla buli, añárar zobin faibálla, añárar right faibálla, ar añárar ekkán de ki identity, Rohingya hoódde yíanoré recognize goríballa. Ar yíanor mazé añára duniya internationally zeré de ki aijja UN asé, ar European Union asé, OIC asé, e forum in beggúnor mazé, ar yían baade yó Arkanor mazé Bormar group ókkol asé, ethnic group. Ar de ki ere añárar decór, Bangladecór mazé báiyain bóin asé, beggúne añára miliyaré international or mazé añára ekkán de ki present goríballa. International level or mazé Rohingya beggúllun ek solla óiyaré ekkán hamot, ekkán ereda loi koumor hókkán faibálla, zobin faibálla ham yían gorí zaibou hoódde, yían ekkán óilde main objective. Accá, onorá tó decót firibálla bout din dóri cesta gorí soón, hono solution aijjó no aiyé. E ketre zaiyóre repatriation olla ARNC ki haz goríbo? Repatriation olla ki haz goríbo hoódde, ehón hoitó sailé Arkanor mazé asé de manúic foijjonto cánti nai. Montor añárar zobinot añáráttu za foribó. Añárar zobinot zai faribálla international protection hoódde íba fa foribó. Zennúa niki ere Bangladecór ehón de ki chief advisor e hoiyé, safe zone. Safe zone hoó, international protection hoó, iín tákile be añárar maa bóinain báiyain, zen tará ehón de ki duk fai aiccé, zaga zobin fálai aiccé, Bangladecór kemot, ei hálotor mazé protection, safety, dignity. Protection hoódde ki, ekkán de ki tarár hefazotot táa foribó. Hefazotor mazé tái fara foribó. Honó ekkán tarár uore maiddór no fán. Tarár hók loi zai fara foribó. Ekkán ijjot loi zai fara foribó. Nizor meçi, nizor farat, nizor thónot. Endilla zai faraibálla añára internationally pressure di, ar de ki zeri Bangladesh government loi mili hondilla gorí gora fore, añára bekkúlla lainor mazé kucíc gorí, añára zobinot añára zaibálla kucíc goijjum. Accá, sorbocéc ziyán onottún fusár goittó sair, onor koumolla, zará kempot bas gorér, Arakanot asé, worldwide asé, ítaralla hono message asé ki na? Arakan Rohingya National Council, Rohingya Amyotha Kongsi hoódde íbattú message óiye de añárar báiyain bóinain, zen tará mair hái aiccé, zen tará zaga zobin loi félaiye Bormar mazé, ítaralla message óiye de añárar meçi, añárar zaga, añárar ekkán identity, yían hámaka faa foribó, añára beggúlun mili zuli yían faibálla international levelot mazé yó kucíc goijjum, ar de ki international lawr bútore ze option ókkol asé, iín loi ar añára fottí strategy loi, fottí laine añára kucíc gorí, añárar hók añára loiyum. Kiyólla añára de ki refugee ói 8 bosór óiye ar tái no faijjum. Kiyólla añárar bura gura aijja ere Bangladecór mazé dinottú dine añárar maa bóinain báiyain ókkol dinottú dine ór. Toi fuain ókkol young generation, ítara de ki aijjó foijjonto ki hoilé ekkán de ki fonná fori no farer. Toi añárar koum endilla óile dinottú dine añárar luksanot zaiyum ói, añárar hók faibálla, añáráttu, añárar gín añáráttu kucíc gora foribó. Ar incáalla Añára ze sólluk uggúa óiyi, Arakan Rohingya National Council hoiyáre, duniyattú, duniya agagurattú, Bangladecór kemottú, ar decór bútottu beggún zat añára mili faijjí de, endilla ekkán sólluk óiyi de yíanot. Muúntu añára beggúne mili zuli ham gorí hók faibálla añára kucíc gorí zaiyum. Arkan hoódde yían añárar meçi, añárar zaga, añára hámaka zai faijjum. Ki aijja añára ere báiyain ókkol Amerikattú aiccé, Kenediattú aiccé, buijjó niya, Norwettú aiccé, Germanittú aiccé, añára beggún kiyólla aiccí de zaga yíanot, Bangladecót, aijja foijjonto. Añárar meçi, añárar zobin, añárattú bicí fet furer. Añára eddin añárattú ekkán dream asé. Kiyólla, yían añárar woton, nizor wotonot hoóde yían, añárar Islamot hoitó táile, yían de ki ki, imanor eddok buli. Half of iman. Toi átalla buli añárar wotonot añára hámaka zai fara foribó. Zai faribálla zendilla kucíc ókkol gorá fore, hók faibálla, añára ín beggún gorí zaiyum. Añára zodi nogorí de ói tákile, ar hone goríbo? Kiyólla, ehónor time, 21st century, ei hálotot uggúa koum furai zar zodi ei hálotot, e dún duk fadde añárar maa boinain kemor mazé, ar duniyar bar kule Indiyat asé añárar báiyain boinain ókkol, Indonesiat asé, oinno dec ókkolot asé, hók sára, bicí dukkót, hámaka beggúnolla añára ham gorí zaiyum, beggún añára hámaka hore zaiyum de nizor dec, nizor decót zaibálla zendilla ham gorá fore mili zuli, incállah sóllukor sáte añára zai faijjum buli, añára hámaka yíanor mazé biccác así, incállah añárattú yíanor mazé ekin asé, incállah añára zai faijjum buli acá gorí. Toi beggúnore añárar báiyain boinain ar Bangladecór kemot zentará asó, oinno decót asó, beggúnolla añára dua gorí, beggúnore Allaye hefazot rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. দর্শক, এতক্ষণ কথা বলছিলাম তুন কিনের সাথে, যিনি ARNC-র চেয়ারপারসন। তিনি মূলত যেটি বলেছেন, আরাকান রোহিঙ্গাদের নিজেদের মাতৃভূমি, যেভাবেই হোক তারা চান তাদের নিজ দেশে ফেরত যেতে, আর সেই লক্ষ্যেই কাজ করবে নতুন এই রাজনৈতিক সংগঠন ARNC।